Я пиши, пиши. Пиши, да. Пиши, пиши. Не си кеф, пиши. Какво пишеш? Я? Какво е? А? Ти можеш така? Да. Но ти зъби имаш ли? Да. Това зъби ли са? А? Така можеш? Не, какво се бараш по зъбите си? Я пиши малко. Рисувай. Да видя. Ти драскаш, ти не рисуваш. Да рисуваме ли? Да. Кой те учи така да рисуваш? Ето. Татко ли? Да. Това не мое. А? А, така фърли, фърли. Шматка така. Еди де, рисувай, не се плези. Кой те учи да рисуваш, бе? Бозан. Да. Кажи нещо. Кажи нещо. Алекс, кажи нещо. Кажи баба. Баба. Кажи мама в банята. Мама, папа. А? Мама е в банята. Баба. Банята, банята. Баба. Няма баба. Банята. Б. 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 Не. Кажи Б. Кажи А. Кажи А. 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 Кажи Н. Н. Ну. Н. Какво бе? Там удобно ли ти е? Да. Добре. Back there. They're not even waiting for you to get the chair. Well, you turning in. Why are we running away from the FBI? Because I gotta bring it back myself. Otherwise, I won't get my money. I won't give you the defense.